warahmatullahi wabarakatuh. Taeu jameun lagak that ulôn. Nyo. Cahya peuneukheun keunoe ureueng nyan. Nyo. Assalamualaikum, lôn tuphon saleuem. Oh. Sapa kamoe kheun tanda mulia. Beutôi. Alhamdulillah, langkah dan meutheun. Nyo. Kamoe dari Abdia Hayatun ka troh meuteuka. Nyo. Meujak ba Teungku Linto judô cut buleuen. Nyo. Bèk trép neupeutheun inoe di luwa. Beutôi. Kamoe jak keunoe wahé aduen. Oh. Cukôp meukeumon rombongan kamoe ba. Nyo. Na cit ubai ibu-ibu nyang mamèh seunyum. Oh, oh. Laén Hayatun na cit nyang muda-muda. Nyo. Teuma troh keunoe kamoe hireuen hana ba. Beutôi. Pakon neutahan kamoe inoe di luwa. Oh. Oh noe keudilèe hai tuan bisan nyoe pat na sambungan bak teungku nyang keudua. Oh. Dua-dua lawan. Oh. Subhana rahmat kamoe. Oh. Wahé aduen keunoe u donya. Nyoe kamoe dari Abdia pakon jeuet neutheun. Lagèe geupeugah lé aduen nyan tanyoe, wahé syedara. Peue hana pih tamong kamoe keunan langsong bak leuem. Ya. Bèk neutheun-theun kamoe di luwa. Dari jiôh kamoe nyoe troh mandum. Na geuchik, na teungku imum keunoe-keunoe troh teuka. Nyoe adat budaya Aceh, wahé aduen, cit hana peue hireuen nyan luar biasa. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langèt ngon donya. Seulaweuet saleuem keu Muhammadan, panghulèe alam Rasul mulia. Kamoe di gampông Lueng Buloh, wahé Cut Bang, adat ngon reusam that kamoe jaga. Mupreh linto barô putéh-putéh ka ceukrang. Pakon ngon bisan teulat that neujak ba. Óh teutrok keunoe neupeugah lom ka kamoe tahan. Nyoe adat ngon reusam peureulèe kamoe jaga. Yeh kuah beulangong meukeunong hana ban. Geupreh keu bisan teungku karab bati, wahé syedara. Kamoe di sinoe na pak geuchik cit, na teungku imum sajan, na hai rakan keutua peumuda. Nyan nyang inong-inong kalon kon meukeunong hana ban. Kalau ka tuha nyan lagèe aneuk SMA. Droe dari Abdia neujak keunoe neulewat Gunong Tram. Memang meuteupeue, Cut Bang, cit jiôh lagèe na. Teutapi kamoe peutheun siat linto ada peutanyaan. Neujaweueb beurinyang hai bisan nyang teuka. Masa ba peuha ka na peujanjian. Geutanyoe hai rakan watèe ba peuha. Teungku Seulangké meu-ulang-ulang. Óh linto woe bak pasangan, hana meunan-meunan meusapeue hana. Na kamoe kalon bunoe ka geuseuôt lidang, ka meureuntang oleh peumuda Abdia. Na kamoe kalon bak gaya teuôi pui hana ban. Ka di dalam mata hana. Meunyoe hana kueh Aceh bèrèh di sinan, nyan jak peuriwang lam keudeh Abdia. Kamoe inoe pucôk wela peunteng hana ban. Adat ngon reusam peureulèe meujaga. Adék Munawarah ka bunoe teubayang-bayang. Pakon Cut Bang Said teulat geuteuka. Karena le that asoe lam idang. Jaweueb beurinyang wahé syedara. Nyoe hanjeuet jaweueb masalah nyan. Dok di sinan teuma Angela. Nyan teungoh cok dua tapi ayam. Oh. Dua barang kang ngon mantan muda. Oh. Nyoe ka laén bacut wahé Cut Bang. Beuh, ka na tayong masalah nyang bak kamoe nyang teuka. Oh. Di kamoe hana meuteumé malèe, oh, bang mat Tuhan. Oh. Nyan sesuai dang leungkap kamoe ba. Ya. Kamoe dia kan kan depan. Nah. Nyoe masalah makanan luar biasa. Oh. Lagèe kampung mata, wahé rakan, memadang simpan buka saja-saja. Oh. Ayah lom tanyong masalah teulat. Oh. Kamoe hai sahabat na bacut peugah. Peue saudara kamoe kan meubada di Aceh Barat nyoe, bang. Na lom hai sahabat di Jawa. Oh. Mandang kupreh dan troh awak nyan wahé sahabat nyang jeuet teulat that treun sahabat peugah. Oh. Laén bak nyan wahé sahabat nyoe pat na sambung beuhat wahé syedara. Wah, sambung. Sambung beuhat wahé rakan, bèk deungon mat nyan dari penonton. Sejak ulèe Teungku itu sahabat arong geulumbang peulayu mitra. Nyoe hana payah Teungku tanyong masalah asoe lam idang. Nyoe hai Cut Bang leungkap ka neuba. Nyoe buet Aceh cit bèrèh hana ban. Troh bak apam-apam keunoe kamoe ba. Kamoe saudara ini wahé rakan, na di sini, na di Batam wahé syedara. Nyoe masalah asoe lam bungkôh, wahé Teungku, bèk. kira. Bèk nak peugah peue nyang na ban. Nyan asoe di dalam kadang na aneuk guci ijang yunus. Bèk nak pike peue nyang Alia wahé Lebaran. Ulah bèk macam-macam masalah asoe idang wahé syedara. Bèk nak pike wahé Lebaran. Peue na peutanyaan bak kamoe nyang teuka. Nyoe tak teupeu teumanyong, nyoe kutope atau meunang kamoe bisa. Bèk meunan. Bèk bisa, wahai ka. Hai, oh watèe seupôt kumang-kumang pi. Adie-adie klik di pintoe rimba. Droeneuh jak keunoe muda ngon putih. Nyan meutingkue TV nyoe peureulèe kamoe tanyong, wahé syedara. Linto baroe jangan seubeuta ganteng dan cantik. Nyoe peunteng, wahai Abu Syik, ileumèe agama. Oleh karena nyan di nanggroe Aceh, nanggroe Darussalam, syariat Islam peunteng lagèe na. Memang ka lheueh teupeue Teungku Linto keureuja memang awak nyoe bak ubat-ubat keuseuhatan. Saban ngon adék Munawarah lôn tuan awak nyoe dua. Ka lheueh teupeue bak kuliah uroe nyan. Nyang keuh sinan meujaweub cinta. Maka antara Abdia dengan Wenda wahé rakan, uroe nyoe ka peresmian wahé syedara. Bak ileumèe agama peunteng hana ban. Beujeuet doa seumayang, doa beukaitan peunteng lagèe na. Nyoe hana jeuet nyan masalah nyan. Nyan piôh rakan sinan di luwa. Teungku Linto hana jeuet teugadang ganteng deungon gagah beujeuet khutubah wahé syedara. Teungku Linto hana ganteng ngon latah di patéh. Beujeuet imum tarawèh buleuen puasa. Sabab kamoe inoe peunteng that keu imum tarawèh. Nyan keuh peutahèh lé bideueng agama. Nyoe ka jeuet bideueng nyan, baru dalam tanyoe beutila. Nyoe hana jeuet ka keuh ini dong. Bak beutih cekang deh. Memang bukan laén that macam. Dia that pertanyaan dari Allah. Tapi kamoe hana mungkin mana hai tuan besar. Karena kamoe sép ubah rombongan keunoe teuka. Ya. Dan itu masak boh labu dan dagun kuah. Dan masak boh panah dan terus bada. Nyoe ni tanyong ileumèe agama bak linto nyang gagah. Cukup bismillah wahé syedara. Ya. Ingat mulai sejak peuet watèe peuet dah. Peuet thôn dayah mantong gagah. Memang di kitab Arab saboh hanya surah. Meunyoe putih gula, nyang dua rasa. Hai, ulôn sép watèe dayah. Ulôn paleng meutuah dayah sama dengan abang. Bukan abang lôn dengan abang Dada. Nyang baca Al-Fatihah, geura haba dalam kampung dah. Oh. Kadang kan penting dengan murah. Mari, bismillah, bismillah. Tadi juga bismillah itu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, mak. Sahabat, kamoe kana imum doa buleuen puasa. Ini nak wahé rakan, wahé syedara, jawaban wahé syedara. Cuma dia tahan, beutôi kamoe tahan, kamoe rombongan pakah-pakah. Bèk neugisa dilèe. Kru seumangat rahmat meukuyan. Ka trép hai rakan tanyoe seumapa. Karena adat budaya peureulèe tapeutimang. Pulang kamoe hai rakan di pucôk Wenda. Dan peureulèe tanyoe bacut teuk wahé ubit that. Bèk sidroe linto nyang tampan keunoe teuka. Kamoe le cit inoe dara barô nyang kumbang-kumbang. Le lagèe hai cubang lom kon na inan peumuda. Adak hana aneuk muda pih jeuet rakan. Kamoe ramè cit u cubang nyang duda-duda. Oleh karena nyan wahé cubang, tatuka-tuka pasangan blang pidie ngon Wenda. Meunyoe meunan teungku. Hai, dalam nyang peugah apa wahé rakan? Nyang orang mana ka cukup le bahan muda. Orang payong di samping dong ka cukup tambah. Nyang hal nyang samping dong dah. Kadang na negara bak kampung lôn nyoe anak-anak rumah. Dan dia awaknyan tengok tukar-tukar lah. Iya. Nampak dah peugah wahé rakan. Karena kamoe golom na kesiapan dari Abdillah. Alhamdulillah, Tuhan bisa. Dalam mau nikah. Yang kaji lagi kamoe meudayong bak kamoe harap binong dari Pulau Ka. Alhamdulillah, ka jeuet meunan, ha? Tanyoe persilakan laju lam kama. Jadi, keunan lakèe bak Teungku Mat Aneuk Beutôi, cok rijang, persilakan laju linto nyang muda. Kru seumangat rahmat meukuyan. Keudeh bak Tuhan tamohon doa. Seumoga Teungku Linto deungon pasangan udép awaknyan sabe samawa. Sakinah mawaddah warahmah lam rumoh tangga sabe tiep-tiep nyan lam lindong Tuhan Nyang Maha Kuasa. Amin ya rabbal alamin.